provincial stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolog, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batac. RPN Provincial Stations. An pinakaenot sa Rinconada. Poon kaidto sagkod ngunyan. Minaanduyog sa mga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotoohan an sinasarigan. Ini na an bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga, Radyo Ronda. An maogmang kairiba, madya na. RPN, Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tawo asin ahensya kan gobyerno. Relebanteng impormasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan gabos an tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng M Lhuillier, Pera Padala. An oras na yan, hatod saindo ni Mister Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon de kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Mayor Jeff Besenio ng Baao, Camarines Sur. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hello, hello sa lahat ng mommies dyan! Gusto mo ba maging star mama? May na-discover akong napakagandang bonding time for me and my kids na surprisingly, na-e-enjoy pala nila. Ito ay ang pagpe-prepare ng Star Corned Beef Chunky Cheese Meals. Naku, tuwang-tuwa yung mga anak ko. Ngayon lang din kasi nila nalaman na sobrang mae-enjoy nila ang sarap nito. Di lang yun, masaya rin kasi nilang nabubuo yung mga paborito nilang merienda. Mas madali kung naluto nyo na pala ito at saka nyo sila hayaang pumili at gawin ang favorite nilang merienda, like corned beef sandwiches, puto na papalamanan ng corned beef at iba pa. Nakapag-bonding na kayo, natuto pa sila sa kusina. Meron pa silang merienda na Star Lakas, Star Sarap, Star Sulit. Yan ang Star Mama. Kaya bili na rin kayo para star ka na rin ng bonding time. Visit the M Lhuillier official website, www.mlhuillier.com, for more details. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fab Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwa nin Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fab Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig an labada, knock out an bakterya. Stop ang germ sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knock out ang bakterya. An Pride Antibac, igwa nin germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germ sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knock out ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kislap puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kislap puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with Power Whitener. Di lang puti, kislap puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart number one dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World class quality. ACS. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Igwa ning double whitening kan papaya extract asin vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian de la Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwa ning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig an labada, knock out an bakterya. Stop ang germ sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knock out ang bakterya. An Pride Antibac, igwa nin germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germ sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knock out ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at banayad pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with Power Whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Mag-Smart Dishwashing Paste. Pang-heavy duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart number one dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World class quality. ACS. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Igwa ning double whitening kan papaya extract asin vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ngunyan na selebrasyon ta, Kakapaskuhan. Minamayad ko na nganing kita magin mamuya, masagana, iman ligtas, lalong-lalo na ngunyan na mamatian ta an epekto kan pandemya o kan COVID-19. Adi po an kainyong alkalde, Attorney Fred Isimbulan, kaiba an bilog kong pamilya. Nagpapaabot kaninyo sa maogmang Pasko asin manindong bagong taon. Abante, Nabua, abante. Paskong nagdaan, tila ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko. Magpapadala ng package? Sa ML Moves by M Lhuillier ka na. It's as easy as one, two, three. One, iabot ang item para ma-check at ma-assess. Two, bayaran ang shipping fee. Three, kunin ang kopya ng waybill. Ang dali, di ba? Sa ML Moves ka na. Maaasahan lagi mula sa M Lhuillier, tulay ng pamilyang Pilipino. There is boy child, Jesus Christ was born on Christmas Day. An Kapaskuhan tanda nin pagrukyaw sa selebrasyon kan pagkamundag kan satong Paratubos. An RPN DZKI Radyo Ronda Iriga Management and Staff, kaiba an samuyang mga sponsors, nagpapaabot saindo nin maogmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Irigatyo Motor Corporation, Hardware and Auto Supply, owned and managed by Engineer Michael Ngo, Highway 1, Iriga City. Lucky Best Enterprises, Iriga City. Oralios Funeral Homes, San Isidro, Iriga City. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, care of Arnel H. Tan and Helen B. Tan, Violeta Street, San Miguel, Iriga City. Mama's Cafeteria, reserved lunch and snack, owned and managed by Mr. Warren and Don Nueva, San Nicolas, Iriga City. Mrs. Dote Ibarreta Amanse, House of Representative, Quezon City. Rockstone Hardware, owned and managed by Architect Jake Alvaro, San Nicolas, Iriga City. Naking's Pool Water Refilling Station, owned and managed by Polly and Anacleta Barasina Bagapuro, in front of San Isidro Elementary School, Iriga City. Royal Bike Shop, Highway 1, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Lilian Labios de la Rosa, San Antonio, Iriga City. Mrs. Nelly Hermoso Largo, Santo Niño, Iriga City. Mr. and Mrs. Ricardo Tagum, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Lux Trading, owned and managed by Engineer and Mrs. Melchor Nacario Jr. and family. Highway 1, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. William Oxiano and family, San Isidro, Iriga City. Sa saindo po gabos, Diyos mabalos. An Kapaskuhan magin tanda man lugod nin pagkaminot-mootan kan lambang saro sa enterong kinaban sa pagrukyaw kan kamundagan kan satong Paratubos. An RPN DZKI Radyo Ronda Iriga Management and Staff, kaiba an samuyang mga sponsors, nagpapaabot saindo nin maogmang Pasko asin magaya-gaya, matuninong asin mauswag na bagong taon. James's Bike Shop, San Miguel, Iriga City, and San Francisco, Poblacion, Nabua. Nabua, Camarines Sur. Retired Philippine Air Force Major Audi Jose Ebias de Villa, Zone 2, San Jose, Iriga City. MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. John Ron Enterprises, owned and managed by Ronnie Losenia and family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. De Villa Store, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Kagawad Lani Maestrado and family, Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. Gloria Casano and family, Zone 3, Calle 11, Santa Cruz Sur, Iriga City. Vicente O. Basagre, Alvin's Construction Supply Trading, Zone 6, Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Anunciacion P. Blanco, San Roque, Iriga City. Former Councilor Dante Katangi Oliva, Santo Domingo, Iriga City. Ngo and Sons Trading Company, Iriga City. Dimaywat Fuel Station, owned and managed by Mr. and Mrs. Sinon Dimaywat, located at Zone 3, Barangay Perpetual Help, Iriga City. Honorable Punong Barangay Eduardo Dimaywat, Barangay Perpetual Help, Iriga City. Councilor Jose Buboy Villanueva Jr. Letis Birthing Home, care of Honorable Leticia D. Moralde, Municipal Councilor, Buhi, Camarines Sur. Botor Store, owned and managed by Mr. and Mrs. Henry M. Botor and family. Governor Crescini Street, San Francisco, Iriga City. Pempe and Ami Rariza and children, San Miguel, Iriga City. Honorable Councilor Pongpong Ramos and family, Bato, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Jor-El Kaayaw and family, San Isidro, Iriga City. Mrs. Comla Agato Peñones and family, Santa Cruz, Iriga City. Ma'am Jovi Urias and family, General Service Officer, Nabua, Camarines Sur. Mr. Anastasio Bong Bungalos and family, Municipal Treasurer, Nabua, Camarines Sur. Branch Manager Johnson Chan, Prime Water, Iriga City. Honorable Vice Mayor Vic Ramos and family, Bato, Camarines Sur. Honorable Nicky Lagrimas, City Councilor, Iriga City. Honorable Jeff Tino, City Councilor, Iriga City. Nancy Panga Blanco, Santa Justina, Iriga City. Attorney and Mrs. Ramon Cabañez and family, San Nicolas, Iriga City. Barangay Captain Ariel Losenia, Liga ng mga Barangay President, San Nicolas, Iriga City. East Blue Water Refilling Station, located at Pagbubungon, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Owned and managed by Engineer Nilo Salazar. Councilor Daisy Pera Trinidad and family, Santa Teresita, Baao, Camarines Sur. Councilor Gali Bayos and Belen Lying-in Clinic, Baao, Camarines Sur. Sa saindo po gabos, Diyos mabalos. An katoninongan sa enterong kinaban, iyo lugod an magdanay sa satuyang mga puso. Ngunyan na Pasko, an manehamento kan RPN DZKI Radyo Ronda, kaiba an samuyang mga sponsors, nagpapaabot saindo nin maogmang Pasko asin manigong bagong taon. Nelita Marmol Gregorio and family, Carcedonia Street, San Isidro, Iriga City. Al Orlane Coco Lumber Trading, Zone 4, Santo Domingo, Iriga City. Honorable Mac Risoco Temenia, Punong Barangay San Francisco, Iriga City. Ariel P. Blanco, OIC Market Superintendent, Iriga City. Honorable Jose O. Bagayoa and Council, Punong Barangay Francia, Iriga City. Fish Vendor, Iriga City Public Market, care of Jean and William Vera and family. Railside, San Francisco, Iriga City. Honorable Ben Blanquera, Municipal Councilor, Baao, Camarines Sur. New Villanueva Tanchuling Hospital, owned and managed by Dr. Ray and Doktora Corazon Villanueva Tanchuling, located at San Jose, Iriga City. Charlie J. Sapugay and Municipal Councilor Cherry Sapugay. Mars Flame, San Juan, Baao, Camarines Sur. Ellen O. Villanueva School, Saichis Trading, care of Engineer Ray Manaog. Helen O. Villanueva, Sagrada Memorial, Sagrada, Buhi, Camarines Sur. Vilma Rebolado, Sari-Sari Store, Barangay Duran, Nabua, Camarines Sur. GM Loboy Corporal, Prime Water, former City Councilor, Iriga City. Susi Amaro Baluis, Barangay Council of Santo Niño, Iriga City, care of retired Colonel, Philippine Army, Punong Barangay Antonio Camela Serrano, Toroy Escarilla and family, San Francisco, Iriga City. Dina Buro Fashion Boutique, care of Miss Dina and Mickey Halyari Buro, 435 Zone 6, Springfield Subdivision, San Roque, Iriga City. Honorable Johnny Nacario and family, Punong Barangay, San Vicente Sur, Iriga City. Honorable Gary A. Merino and family, Punong Barangay, San Isidro, Iriga City. Punong Barangay, Josefa P. Cabalquinto, Barangay San Ramon, Baao, Camarines Sur. Sa saindo po gabos, Diyos mabalos. An manehamento kan RPN DZKI nagpapasalamat sa mga sponsors ngunyan na Pasko: Ramon Salvadora, Rome, Italy; Mr. and Mrs. Francis C. Nacario and family, Zone 2, Santa Cruz, Iriga City; Mr. and Mrs. Tess and Edgar Omurog, Zone 3, Bahamas Resort, Barangay Sagrada, Baao, Camarines Sur; Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District, Camarines Sur, and Board Member Manny Noble and family; Honorable Edsel Serrano de Maiwat and family, Vice Mayor, Iriga City; MGB Gasoline Station and Apple City Transportation, located at San Agustin, Iriga City, owned and managed by Mr. and Mrs. Renato Belleza; Salog Resort, San Vicente Sur, Iriga City; Armin and Bernie Guevara, San Roque, Iriga City; Mr. and Mrs. Dodoy Escarilla and family, San Francisco, Iriga City; Mr. and Mrs. Joel and Crisilda De Vera and family, New York, New York; Buhi Police Station, Buhi, Camarines Sur; Police Colonel Rodrigo Benedicto H. Sarmiento III, Police Regional Office Number 5, Chief PSPG, Camp General Simeon Ola, Legazpi City. Merry Christmas and a Happy New Year to one and all.